Thaud os thaud, koj es yuav poj niam tau xya yim lub xyoo no es ua li cas koj haj tseem tsis muaj ib tug me nyuam li thiab nawb? Hais tsis yog los, yog kuv yog koj na, kuv yuav niam yau ntev lawm lauj thaud. Yog lwm xyoo koj tseem tsis muab me nyuam rau kuv thiab ces kuv mus yuav niam yau lawm ntag lauj koj niam laus. Me ntxhais laus, koj xav kom koj muaj me nyuam no kuv yeej pab tau koj kawg, tab sis koj yuav tsum tau ua kev coj lug rau kuv tus tswv es kuv tus tswv thiaj li muab me nyuam rau koj na. Tab sis kuv tus tswv nws yuav muab ob tug me nyuam rau koj. Ob tug me nyuam ntawd yug laib los? Tus leej txiv pom ua li cas ib tug me nyuam mas txawm yog ib tug niag me nyuam dab xwb lauj. Leej txiv thiaj li cem cem rau nws tus poj niam thiab leej txiv thiaj li muab tus me nyuam dab ntawd tua tuag lawm lauj. Hmo ntawd ces Tsiaj Nag thiab tus poj dab nkawd txawm ua tsov rog qaub ncaug tau ib tag hmo nkaus lauj. Tsiaj Nag thiaj li noog rau tus poj dab ntawd hais tias, Niag poj dab ntim ntxub, tag kis no wb niam vauv tuaj txog es twb tseem muaj neeg nyob thiab coob ne, yog no lawv ho dua twg tas lawm no? Thaum ntawd tus pog laus thiaj li teb rau Tsiaj Nag hais tias, Hais tsis raug dag muab yaim tas lawm xwb los mas ua tej ntawd na. Thaum ntawd Tsiaj Nag thiab tus pog laus nkawd thiaj li tau ua tsov rog qaub ncaug tau ib hmos nkaus. Ub, tag kis txoog xwb lauj, tus pog laus ntawd thiaj li xav rau hauv siab hais tias, Ab, ua li cas ob tug qav no yuav heev ua luaj li me? Tsis tas li ntawd, ua li cas tus poj niam no tseem yog ib tug zaj thiab fij me? Nag hmo kuv twb txiaj txiaj siab hais tias ntshe yog wb pab yawm nrha no los hos, ntxag cia ob tug qav no nyob hauv lub hav zoov no ntshe yuav tsis zoo rau wb lauj. Qhov zoo tshaj plaws ces ntshe tso nkawd mus xwb lauj. Ab, ua li cas yuav khuv xim ua luaj li thiab ne? Tab sis kav liam mas, lam yoo os, cia lwm zaug seb puas muaj qav tuaj ntxiv mam rov ntxuav dua lauj. Thaum ntawd tus poj dab ntawd thiaj li hais rau Tsiaj Nag nkawd ob leeg hais tias, Neb ob neeg ntsej muag ntawm neb, neb yuav mus qhov twg los kav tsij mus, yeej tsis txhais txais tos neb li lawm. Tsiaj Nag thiaj li teb rau tus pog laus ntawd hais tias, Yog li ntawd wb yuav tawm mus tau li cas no niag pog laus? Thaum ntawd tus yawg laus thiaj li teb rau nkawd hais tias, Ob tug me nyuam, neb yeej meem taug txoj kev no mus pob tim ub. Thaum neb mus txog pob tim ub lawm neb yuav pom ib lub qhov tsua. Neb cia li nkag kiag mus rau hauv lub qhov tsua hauv xwb ces neb yuav tawm laib mus hauv lub hav zoov no lawm xwb los mas. Thaum ntawd Nuj Sua thiab Tsiaj Nag nkawd thiaj li tau tawm ntawm lub hav zoov dab ntawd los lawm lauj. Ub, thaum uas Tsiaj Nag thiab Nuj Sua nkawd los txog pob tim ntug zos tim no xwb lauj, nkawd txawm ntsia rov qab mus pob tim lub zos tim na has, ua cas lub niag zos tim mas yog ib lub niag zos qub qub xwb lauj. Thaum ntawd Nuj Sua thiaj li hais rau Tsiaj Nag hais tias, Ab Tsiaj Nag, lub zos tid nag hmo neeg twb nyob coob coob thiab na, ua li cas tag kis no tsis pom ib tug neeg nyob li lawm ne? Tsiaj Nag thiaj li teb hais tias, Lub zos tid ces ntshe yeej yog ob niag ntsej muag dab tid nyob xwb os. Thaum ntawd nkawd txawm taug kev tau ib tav su nkaus nkawd mam li los txog rau ntawm lub qhov tsua ntawd lauj. Thaum ntawd nkawd ob leeg thiaj li nkag mus rau hauv lub qhov tsua hauv, thiab nkawd thiaj li tawm laib los pob nram ub no lawm lauj. Tig rov qab mus 10 lub xyoo tag los, nyob rau hauv ib lub zos Hmoob, txawm muaj ib khub niam txiv los pav Hmoob uas muaj nyiaj heev li lauj. Tab sis txawm nkawd muaj nyiaj npaum li cas los nkawd khub niam txiv ntawd yeej tsis muaj ib tug me nyuam li lauj. Nkawd txawm nyob nyob los tau ib ntus tom qab no los nkawd yeej tsis muaj me nyuam li. Nkawd mus pom tej neeg zej zog tej me tub me nyuam mas ua rau leej txiv ntshaw tshaj plaws li lauj. Thaum ntawd tus txiv thiaj li seev seev hais tias, Luag tej mas cov niam muaj me tub me nyuam xov npoj ua rau luag tej lub tsev mas niam tshav soj, es yus tib yog neeg ib yam li luag tej thiab ua li cas ib tug tub ki xwb yus twb tsis muaj. Cas mob xav los mas cas yuav tu siab luaj li lauj. Ces txawm muaj ib hnub lauj, tus leej txiv ntawd txawm mus cuav zos rau ntawm nws ib co kwv tij lauj. Thaud os thaud, koj es yuav poj niam tau xya yim lub xyoo no es ua li cas koj haj tseem tsis muaj ib tug me nyuam li thiab nawb? Yog peb ces ntshe twb muaj me nyuam plaub tsib leeg puv vaj puv tsev tag lawm lauj. Hais tsis yog los, yog kuv yog koj na, kuv yuav niam yau ntev lawm lauj thaud. Hmo ntawd tus leej txiv los txog tsev xwb lauj, tus leej txiv txawm los cem cem rau tus leej niam hais tias, Koj niam, wb sib yuav los tau xya yim lub xyoo no, wb twb tsis muaj ib tug me nyuam li. Ob hnub ces ntshe yog wb laus tuaj, wb hnov dej nrov los ntshe wb yuav tsis tau dej haus, wb tshaib plab los ntshe wb yuav tsis tau mov noj lauj koj niam lauj. Yog lwm xyoo koj tseem tsis muab me nyuam rau kuv thiab ces kuv mus yuav niam yau lawm ntag lauj koj niam lauj. Thaum uas leej txiv hais li ntawd tag thiaj li ua rau leej niam mas kua muag poob dawb vog xwb lauj. Tau ob hlis tom qab xwb tus ntxhais no thiaj li mus saib niam tais lawm lauj. Thaum uas nws mus txog pog tom niam tais lauj, ces nws txawm mus quaj quaj rau niam tais mloog tas thiab qhia txhua tsav txhua yam rau niam tais tag lawm lauj. Thaum ntawd niam tais thiaj li hais rau nws hais tias, Me ntxhais, koj txhob txhawj os, ob hnub ntawd ib muaj ib tug nyab nyob nrad zoo ib yam li koj ntag. Nws tsis muaj me nyuam kiag, lawv cem cem nws heev li. Tab sis nws mus pog tim ib, nws mus ntsib ib tug poj saub nyob pog tim ib lub qab tsua. Tus poj saub tid twb pab nws ua rau nws muaj me nyuam lawm, txhob txhawj, cia niam mam li coj koj mus. Ob, tag kis ntawd sawv ntxov txoog xwb tus leej niam thiab tus me ntxhais thiaj li npaj zoj zeeg, thiab nkawd ob leeg thiaj li mus pog tim lub hav zoov tid mus ntsib tus poj saub nyob pog tid lawm lauj. Thaum uas nkawd mus txog tid, tus poj saub nyob tid thiaj li hais rau nkawd hais tias, Neb tuaj los ob tug me nyuam, nej tuaj ntawm no es nej xav tau dab tsi os thiab nej tuaj ua dab tsi ntawm no? Thaum ntawd tus ntxhais thiaj li hais rau tus poj saub hais tias, Kuv xav kom kuv muaj me nyuam es koj pab puas laib kuv os niam tais. Kuv nrog kuv tus txiv sib yuav tau xya yim lub xyoo no los wb yeej tsis muaj ib tug me nyuam li. Thaum ntawd tus poj dab thiaj li rov qab hais rau tus ntxhais ntawd hais tias, Ob, me ntxhais laus, koj xav kom koj muaj me nyuam no kuv yeej pab tau koj kawg, tab sis koj yuav tsum tau ua kev cog lus rau kuv tus tswv es kuv tus tswv thiaj li muab me nyuam rau koj na. Tab sis kuv tus tswv nws yuav muab ob tug me nyuam rau koj, ib tug nws yuav yog ib tug neeg uas pom kav tim, nws tsis muaj mob muaj nkeeg, nws zoo tes zoo taw, ho ib tug nws yuav yog ib tug me nyuam uas xiam qhab thiab yog ib tug me nyuam uas txaus ntshai thiab dab tuag tshaj plaws li na. Thaum uas meb yug laib ob tug me nyuam ntawd lawm lawm, meb yuav tsum tau hlub hlub ob tug me nyuam ntawd sib npau zoo mej me ntxhais na. Meb txoj kev txhob ntaus ob tug me nyuam ntawd kiag li. Meb yuav tsum tau ua tib zoo tu ob tug me nyuam ntawd kom muaj li 10 lub xyoo. Thaum ntawd xwb lauj me ntxhais lauj, tus dab uas koj tau ceev lus tseg rau nws ntawd yuav los tos tus me nyuam uas xiam oob qhab uas nws muab rau koj ntawd coj los mus ua nws khiav lawm ces thaum ntawd nej yuav tau tus me nyuam zoo tes zoo taw thiab meb yuav nyob laib tab sab lug lawm lauj me ntxhais lauj. Niam tais, koj hais li ko es txhais laib hais tias kuv tu ob tug me nyuam ntawd muaj 10 xyoo xwb, tus me nyuam xiam oob qhab tsis zoo tes zoo taw ntawd dab yuav los muab coj mus no los? Es tus zoo tes zoo taw dab yuav tseg rau kuv no los? Yog kawg li os me ntxhais, hais tsis yog ib yam li koj hais ko lawm los mas. Tab sis kuv hais ncaj ncaj rau koj me ntxhais os, koj yuav tsum hlub hlub ob tug me nyuam ntawd sib npaug zog. Koj txhob hlub ib tug tseg ib tug. Yog koj ua li ntawd yuav ua rau tus dab chim rau koj heev, thiab tus dab ntawd nws yuav los muab koj tsev neeg ua kom liam sim thiab puas tsuaj mus kom tag nawb me ntxhais na. Tsis tas li ntawd xwb, tsam ib pliag tus dab ntawd haj tseem los muab koj tsev neeg tua tuag tas thiab. Yog koj tsis paub li no lawm, koj puas xav nrog niam tais ua kev cog lus nrog tus dab ntawd ua ke ntxiv lawm na? Thaum ntawd tus ntxhais txawm xav xav ib me pliag, tus ntxhais thiaj li nrog tus poj saub ntawd ua kev cog lus nrog tus dab ntawd ua ke lawm lauj. Thaum uas nws ua kev cog lus tas ntawd lawm, nws thiaj li tau los pog tom tsev no lawm lauj. Ob hlis tom qab ntxiv xwb ces nws txawm muaj me nyuam lawm tiag lauj. Thaum ntawd mas leej txiv thiab tus leej niam mas zoo siab tshaj plaws li lauj. Nkawd txawm nyob nyob los tau ib ntus tom qab, tus leej niam txawm yug me nyuam lawm lauj. Thaum uas ob tug me nyuam ntawd yug laib los, tus leej txiv pom ua li cas ib tug me nyuam mas txawm yog ib tug niag me nyuam dab xwb lauj, ho ib tug me nyuam mas thiaj li zoo tes zoo taw xwb. Thaum uas leej txiv pom li ntawd lawm thiaj li ua rau leej txiv chim thiab npau taws kawg li. Leej txiv thiaj li cem cem rau nws tus poj niam thiab leej txiv thiaj li muab tus me nyuam dab ntawd tua tuag lawm lauj.